a bia kan ngaihnak caan si lai i amah sawmnak le biatak sawmnak caah kan zate in khuazapaih leng in sawm hna usih. Nihin caan zongah biathiang phung kho ṭhan tu ding in caan ṭha caan sunglawi a ka petu ka Pathian min hmasa bik ka thangṭhat in ko seh. Cu lengah a voikhat ka ratnak ah voi hnih tiang caan a ka petu MSCF rianṭuantu pastor le Khrihfa upa nan cung zongah lunglawmhnak tampi ka ngei timi hi chim ta ka duh. Hihi voikhat ka ratnak i voi hnih tiang caan nan ka pekmi ka ruah tikah hin ka thluak nih a phan hrimhrim lo. Nain a dongnak khua ka ruahmi cu hihi keimah an ka dawt ruangah a si lo. An dawtmi taktak cu a pakhatnak ah Pathian si i a pahnihnak i voi hnih tiang an ka thiahmi cu Senthang miphun an dawt bia a si timi a fiang te ka hmu. Cucaah MSCF chung i a telmi Senthang ka fale hna nan cungah lungawmnak tampi Senthang nan pa aiawh in chim ka duh. Senthang lei aiawh in hi bantuk caan hi tiang hmuh hi a har ngaimi caan sunglawi a si i ka lawm tuk hringhran timi zong kha vai chim ṭhan ta ka duhmi cu a si. A bia chungah kan lut colh ko lai i Baibal thiang kan rel bantukin Nichuahlei mifim hna nih Jesuh Khrih a chuah thawng kha arfi an zohnak in an hmuh i biak awkah an kal timi kha kan hmuh. An chimmi bia hi ni thai nihin caan ka duh tukmi a si. Arfi nichuahlei in a chuah kha kan hmuh i atu hi kannih cu amah biak awkah cun kan ra ee an ti. Mifim hna nih cun amah biak awkah kan ra an ti. Nihin hi Sweet December a si. Vawleicung Khrihfa umnak hmun paohpaoh le biakinn paohpaoh ahcun nihin hi Christmas thawngṭha lawngte, naute Jesuh lawmnak thawngṭha lawngte a si lai timi kan ruah. Mi cheukhat ah cun Sweet December kan lawmh lai tiin biakinn a phannak hmun dang dang ah caan a hmangmi an tampi ko lai. Nain nihin caan an tu caan an bihal kan duhmi hna cu nihin na ratmi hi Sweet December na hmanmi hi zei rung ah dah na rat ve, zei rung ah dah si ve. Mifim pawl nih dah amah biak awkah kan ra an ti bantukin amah biak awkah a rami kan um maw timi kha biakning phun thum tiin nihin caan ah hin voi ruahṭi in ruahṭi ding kan duhmi cu a si. Voikhat cu kan Bawipa Jesuh Khrih kha sinagog ah cawnpiaknak a ngeih hna i cu ni a cawnpiak lio hna ahcun innleng in a nu le unau pawl nih khan an ra i pum uktu pa kha atu chan kan holh in chim an chairman pa kha zaangfah tein inn chung i cawnpiaktu pa khi tawn kan duh ko. A nu le unau kan si tiah an va chimh. Chairman pa nih dah a nu le unau kan si an ti tikah cun he a si ngai a si ahcun ka va chim hna lai ti inn chungah a lut i mi a cawnpiak lio hrimhrim nain Jesuh cu sayapa inn leng ah na nu le na unau pawl nih an in hngah ko. Nangmah tawn kha an in duh tiah an chimh tikah khan Jesuh nih a lehmi hna cu ziah ka nu le ka unau cu aho le dah an si? Kei ka nu le ka unau taktak cu hika a ṭhu i hi ka bia a ngaimi pawl lawnglawng hi ka nu le ka unau cu an si ti. Chim ka duhmi cu tutan nihin chan ah hin Jesuh hi naute Jesuh hi Tawn na duh taktak ahcun taksa sining cun ton khawh si lo timi kha chim ka duhmi a si. Hringtu a nu le unau pawl nih tawn nan duh, kan in herh tuk an ti ko nain ka nu le ka pa ka bia a thei a ngaimi pawl lawnglawng ka nu le ka nau taktak cu an thei. U le nau hna, zarhtin, thlatin, nifatin, Christmas in Christmas caan hmun kan um ko nain taksa in ton le taksa in kan hman ahcun Jesuh kan tong kho lai lo ko. Jesuh kan hmu kho lai lo. Cu caan zei ruangah dah kan rat nihin caan in ruat hna usih. Mifim pawl sining kha ṭha tein tuk hmanh u. Bible thiam pawl nih cun hihi Bible ahcun pathum ti um lo nain An chim tawnnak ah hi pathum si dawh an si timi ka si. Zei ruangah ti cu an laksawng pekmi kha an zoh tikah khan laksawng phun thum a si caah khan miphun hi pathum an si lai tiin ruahdamnak kha a si ko i a si taktak le si taktak lo zong kha fiang tein a hngal kho tu tak lo. Sihmanhsehlaw a fiang komi cu nichuahlei in mifim nih Jesuh biak awkah an ra timi a hmaanmi si ko i kha kan chim kan duhmi cu a cheukhat Baibal thiam pawl nih an tuahmi cu kha mifim pathum kha ram khat miphun an si lo, khua khat i ummi zong an si lo. An chim ning ah pakhat cu Persia an si dawh si, pakhat cu Egypt ram an si dawh si, pakhat cu India ram an si dawh an si ti si. Ṭha tein ruat hmanh. Jesuh naute Jesuh biakinn ah a rami mifim pathum kha ram ram khat an si lo. Khua khat mi zong an si lo. Phun khat mi zong an si lo. An holh aa dang, an vun aa dang, an culture aa dang i an philosophy zong aa dangmi Persia le Egypt le India ram in a rami an si ko kha. Nain culture aa dang, philosophy aa dang, an tak le an cuan zong aa dang, an holh zong i dang ko hmanh sehlaw naute Jesuh ahcun kum khat te an si ko. Tam Pathian min thangṭhat um ko seh. Cu bantukin nihin caan chim ka duhmi cu naute Jesuh Khrih ah Jesuh Khrih ah nunnak thar taktak a ngeimi pawl cu an holh le an vun le an philosophy le an ruahnak aa dan zongah naute Jesuh kum khat kan si awk a si. Cu bantuk MCF CF zong kan zoh tikah hin naute Jesuh ah nang Kawlrawn le Senthang, nang Laitlang Senthang ti um lo hmun kha te nan i tonmi ka zoh kan kan lung nan hui tuk hringhran ko. Bawipa nih thluachuahnak an pek ko hna seh. Cu bantukin mifim pathum cu an ruahnak, an miphun, an holh i dang ko hmanh sehlaw naute Jesuh hna ahcun lungkhat thingkhat tein Thlarau Thiang khuinak tungah Jesuh sinah an kal ko. Cu bantukin mu zumtu taktak a simi hna cu an ruahnak aa khah lo zongah, an vun aa khat lo zongah, an thilri aa khat lo zongah thlarau hruainak pakhat tangah cun hmunkhat tein rian ṭuan kho le hmunkhat tein kalṭi kho dingah Bawipa nih a kan duhpiakmi cu si. Bawipa nih a kan tinhpiakmi cu. Cu bantukin mifim pathum hna nih an chimmi pakhat le ka lungtling ngaimi cu hi mifim pathum nih a sawh duhmi hi an laksawng pathum lawnglawng lawng a si loin a sawh dingmi pakhat tein an ruahmi cu vawlei cungah miphun phun thum kan um. Minak le misian le mirang kan si. Kha mifim pathum nih an langhtermi cu vawlei cung mi vialte nih cawrawl kong ah chuakmi naute Jesuh cu an biak dih lai ti hmelchunhnak ca lawng a si kho tiin timi an um ve. Cu zong cu hman dawh ve ngai a si. Zeicah nihin caan ah hin vawlei cungah Mirang misian mi nak kan um ko nain Jesuh ah pumkhat kan si dih cang. Mi nang mi nak e, nang mi sian e, nang mi rang e ti miphun thleidannak um ti lo. Mi rum sifak thleidannak um ti lo. Bawi le chia thleidannak um ti lo in Jesuh Khrih pumkhat kan si dih cang. Nihin caan ah MA CF tak Khrih ah pumkhat taktak nan si maw? Nan lung aa rual taktak maw? Nan i khat taktak maw? Mifim pawl cu an va kal i a tawinak in Jerusalem an phan. Jerusalem an phan i aho sinah an luh? Herod siangpahrang inn ah an lut timi kha kan hmuhmi a si. Khaka ah khan tlawmpal te chim ta ka duhmi cu Herod siangpahrang pa kong hi a si. Herod siangpahrang Herod timi hi private min a si lo mu. Family name a si. Private min a si lo. Cucaah Herod chungkhar nih hin BC 50 in AD 100 tiang hi Palestine ram hi an uk i cu an uk lio caan ah hin an chan i chan hnih khan an ṭhen. Chan khatnak cu ram ṭhat lio caan a si i chan hnihnak cu ram buai lio caan tiin chan kha caan hi ah an ṭhen. Hi Jesuh chuah lio i Palestine uktu dingin Rom siangpahrang pa nih a chiahmi Herod hi an min taktak ahcun Herod the Great tiah auhmi a si. Kan Lai holh cun Herod ngan ti ding tinak a si. Cucaah Herod ngan si. Hmasa um lio ahcun a ram a dai, a nuam. Rom cozah zong nih upatnak an pek, laksawng tampi an pek. A mi pawl i a nuar an thangṭhat, aa nuam tuk. Nain amah belte Herod siangpahrang hi mi nahchuah a hmang ngai a si. Ee, amah ṭhutdan ah ṭhu ding in a ruahmi paohpaoh a nupi si ah, a fale an si ah, a tule an si ah, a ralbawi pawl si ah, zeitluk mi fim an si ah, vok thah le uithan a that ko hna a that ko hna. Cucaah cun Judah tuanbia ṭialtu pa Josephus nih cun Herod fapa sinak cun uico si aa tluk ve ti. Cu tluk in ka ṭhutdan hi ka cuh hna lai kaw ka siangpahrang sinak hi an ka chuhchuh lai timi hi thinphang in um zungzal mi a si. Cu pinah Jesuh Khrih chuah lio can ah hin Herod nih hin amah cu tu ding ah thah dih cang hna, lungdai tein um cang lai a ti lio ah Herod te chungkhar ah buainak pakhat um mi cu fa pathum a ngeih hna. Cu a fale pathum le pakhat ah Herod Antipas ti si. A pahnihnak ah a ngeih Herod Archelaus ti si. A pathumnak a fapa min cu Philip ti si. Herod Philip kan ti lai cu. Khakha unau pathum pawl nih khan ee kan pa hi a tar tuk cang sau a nu ti lai lo. Aho nih aho dah kan pa ro hi a co te lai? Aho dah kan pa ṭhutdan a ṭhu kho lai ti tikah anmah le anmah kha ana an i cuh cang. An i rem ti lo. An i rem ti lo. Ka fale hna, chungkhar zongah, Khrihfabu zongah unau si zongah power duh tuk ahcun remnak um ti lo. Herod chungkhar a buai tuk cang. Ahodah ka pa rin chang ka si lai timi kha. Cu bantuk in chungkhar buainak a um lio chan ah Herod an um i thei lio chan ah ruah lo piin mifim pathum nih inn chungah an lut i bia an halmi cu Maw siangpahrang pa Judah siangpahrang a si dingmi Mikhamtu Messiah cu khoika dah a chuah? Nichuahlei in arfi a chuak ni kha kan hmuh i cu arfi cu zulh in kannih amah biak awk amah biak awkah cun kan ra tiah thinphang le thlarau ngai in ummi Herod siangpahrang pa dah an hal tikah khan Herod cu a nau tuk cang. Zeitin he Judah siangpahrang a simi pa nan ti maw? Aw Judah siangpahrang a simi pa a si dingmi pa mikhamtu Messiah cu khoika dah chuak? An hal tikah dah thinphang tuk cang. Eh, ka fale hlah maw ka ti lio ah hin ruah lo pin mah tu ah hin Judah siangpahrang si dingmi pa cu a chuak cang. Khoika dah um hnga timi kha a thinphang tuk cang. Nain a thinphannak mithmai kha mifim pakhat, mizer pakhat a si ve caah khan aa thei te lo. Eh, si maw si maw si ahcun ṭha tein kan hngatpiak hna lai. Dai tein um ko, dai tein um ko. A rannak in Herod nih cun upa pawl kha phungbia cawnpiaktu le cazi pawl kha Farasi pawl kha a rannak meeting a au hna. Meeting a au hna i a halmi hna cu khoika ah dah Judah siangpahrang a si dingmi mikhamtu Messiah cu a chuak. A rannak in hlathlai u. A rannak in hlathlai u. Herod nih mifim pawl cu ee kha ṭha tein ka hlathlai i nan ra ve khawh in ka sinah nan rak ra lai i kei zong amah biak awk cun ka kal ve te lai tiah Herod nih a ti hna. A mifim pawl a auh hna i a mifim pawl nih cun aw siangpahrang pa a si ngai tak Judah siangpahrang a si dingmi mikhamtu Messiah cu. Prophet Micah nih pei tuan te bin a rak chim cang cu. Maw Judea peng i ummi Bethlehem khua, nangmah khua hme te sihmanhsehlaw a hme bik na si naisai lo. Zeicahtiah mi khamtu Messiah, Judah siangpahrang si dingmi Messiah le vawleicung khamtu cu nangmah chungah a chuak lai a ti kha. Cucaah cun Judah siangpahrang si dingmi Messiah Judah siangpahrang pa Bethlehem a chuak ko a chuak lai tiah an chimh ko. Herod nih cun a theih nain ka fale hna u le nau hna Herod amah biak awk cun Bethlehem ah cun kal maw? A kal ti lo kha. Kha Bethlehem ah chuak te ṭha tein an chim ko. An chim ko nain a kal duh lo. Sihmanhsehlaw nichuahlei mifim pawl nih cun an umnak Persia ram le India ram le Egypt ram meng tampi hlan in Bethlehem panh in an kal ko. Unau hna ni hna Bethlehem a kal hna usih mu. Bethlehem a chuak ti cu kan theih ko na Herod bantukin eh zeitin ka tuah lai mah Judah siangpahrang pa cu khua na ruat ve maw? Ni chuahlei mifim pathum cu Bethlehem panh in kal ko. Cu lawng si lo, Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu le cazi pawl kha ṭha tein mi khamtu Messiah chuahnak kong cu Herod nih a hal tikah khan ṭha tein an feh khawh ko cu. Ṭha tein an chim khawh. Nain phungbia cawnpiaktu le cazi pawl dah Naute Jesuh pek ding ah cun an kal dih maw? An kal ti lo kha. An kal ti lo kha. A chuahnak hmun ma an thei. A chimtu prophet Micah dah an thei. U le nau hna, nu le pa hna, theih lawng a za lo le ko, theih lawng a za lo le ko. Va kal i Bethlehem biakinn ah Naute Jesuh biak biak ding in kal hlah bia timi na si. Na kal ve lai maw? Nan kal ve lai maw? Ṭha tein ruat hna usih. Ka chim cia bantukin nihin biakinn na rat mi ta zei kong ah na rat? Mi tampi biakinn kan biakinn kan panh mi, mi tampi Christmas puai kan panh mi hi a ruang a thei lomi minung tampi kan um lai lai ka ti. Ṭha tein kan mi thla ni nihin ah zei ruang ah na biakinn na rat? Thawngṭha bia ngainak menmen ah maw? Solo sak dang menmen ah solo sami ngai nak men ah maw? Khuiza an relmi ngai duh men ah maw kan rat sual? Cucu phan kum ngai te ko. Phan kum ngai te ko. Thawngṭha bia an chimmi a ṭha maw a ṭha lo, a thiam maw a thiam lo, a za maw a za lo ti ngai duh na rat dah cun pakpalawng bak na si ko hi. Atu kan Laitlang lei ah zong ah kan uar ngaimi a lar ngaimi cu praise and worship team cu si ve ko. Praise and worship timi Mirang holh a si rua i hitin kan vai kan Lai holh in kan let tikah cun vai thangṭhat le biaknak ti khi si ko i kan Laitlang ah praise and worship team pawl in kan hrui ahcun a nuam tuk ti khi si. Minung tampi biakinn kan ram i praise and worship ti lawng a tangmi kan um kho men dah. Praise and worship lawng a tangmi si lo. Phungchim zong biachei biachei kan i cun kan ram chan bikmi kan ti tawn. Thawngṭha bia ngai ding zong ah a bia bik si lo. A biapi bik cu amah biak ding ah siseh, amah thangṭhat ding ah siseh, voi khat ah innchungkhar pakhat an um ti si. Biakinn ah cun an va kai i an pum pum a dih in an phan in an phan le an pa bik nih a ni hin kan i pum mi le dak bak si ko. Thawngṭha chimtu pa zong kha a zeihmanh ngai awk um lo, lak awk um lo, i cinken ding um lo ti si. An nu nih a si khe thasa tu pawl solo sami nu kha aw ti ko kha music man lai thiam lo ti si. Cun an fapa upa nih khan a khoi la le mi pawl an khoi la li la pa zong kha la bak si ko ni hin cu ti si. Pakhat nan vai an kum mi sullam um ti lo. Cu lio ah an fanu hniang te nih timi nan a a si ahcun ka pa le ka nu nihin thawhlawm zei nan tha tiah an hna. An pa nih ka fa kei cu fangkhat te ka tha ti. Ka nu dah eh kei cu ei pia song ma te ka tha ti si. Ku nang dah kei cu tamat lo ka tha. Ah, ka nu le ka pa pu le nihin thawng chimmi le nihin thawngṭha chimmi le solo le kuila pawl kha nan phaisa pekmi he aa ṭang bak ko he tina ti si. Ruat hmanh u law. Cucaah cun thawngṭha ngai ding menmen le solo ngai ding menmen le hlasak ngai ding menmen le praise and worship ngai ding menmen na rat ahcun santlai lo pok nang si ko lai. Nihin caan ah hin zeizat in zeizat in nan biak ve Bawipa. Naute Jesuh Khrih zeizat in dah kan biak ve? Kan pekmi kan tuah ve hna usih. Kan pekmi kan tuah ve hna usih. Mi fim phun pawl an pekmi kha kan tuah ve kan kan te hna cu. Nihin na pekmi hi Hika pulpit cung lei na hmuh na theihmi lawng kha a cuai thai hlah. Nangmah nih na biak le nangmah le Pathian he naute Jesuh na biak ning naute Jesuh na na thangṭhat ning kha a biapi bik cu si. Hi pulpit cung lei i an rianṭuannak le an chimrelmi kha biapi si lo kha nangmah na ṭhatnak tein na thinlung na ruahnak he Bawipa nih an duh si. Cucaah cun ni zan a biak ning phun thum timi kha a ring khawh chung kan chim lai i kan Bible ca zongah biak ning phun thum kan hmuh. A pakhatnak cu lamkaltu a ngan hlei sarih chung kan hmuh. Lamkaltu a ngan hlei sarih chungah Paul cu thong ti ve chim ah Athen khua phan Athen khua phan le Areopagai tlang va kai i cuka ah cun ca an tarmi nu cu theih lomi hngalh lomi Pathian timi ka hmuh. A rannak in kan kal ko lai. U le nau hna, fapa le hna. Nihin caan ah Pathian kan biak, Pathian kan thangṭhat tiah zarhpi chiar te biakinn cu kan kal ko nain kan biakmi pa hi kan kan hngal taktak maw? Kan thei taktak maw? Ruah a hau cang. Eden khuami pawl bantukin hngal lomi Pathian a biami na si sual maw? Hngal lomi Pathian a biami kan si sual maw? Hngal lomi Pathian a biami kan si rua tiin caan voi tampi ka ruahmi zei a si tiah cun kan hngalhmi lawnglawng ah khin nunnak pek khawh, lungthin i pek khawh um. Kan hngalh lomi hna caah kan lungthin kan i pe duh lo cu. Cu bantukin hngal lo buin Pathian a biami nih cun zeitik hmanh ah an i pe kho bal lai lo. Khaan samu an ngei kho bal lai lo. Hla an sak zongah, hla an chan zongah, phungchim thawngṭha an ngaih zongah zeihmanh khaan samu um kho lai lo. Siangpahrang dal nungak chung kan hmuhmi Elisa nih Samaria siangpahrang pa cu ee harnak an ton lio ah Elisa le vau zeiti tal in hi mangṭam chung kan lut khawh hnga maw tiah siangpahrang pa nih a va hal ko hna. Elisa nih a va kal siangpahrang pa thaizing atu tik caan hrawng ah an hmu. Samaria hauka ah hin Bali rel khat cu sikel fangkhat in zuar a si lai. Changvut rel khat cu sikel fangkhat a si lai i Bali rel mi cu sikel fangkhat in zuar a si lai tiah a ti. Samaria siangpahrang pa nih khua a ruat i ah profet pa si kho lai lo, si kho lai lo. Amah Bawipa hrimhrim nih khan van in ka bia rak hong in a rak thlak hmanh ah thaizing zingka atu tik caan hong ahcun cu thil cu a si kho lai lo ti. Elisa nih siangpahrang pa a hmuh cu na hmuh ko lai nain a ei cu na ei lai lo ee ti. Thaizing ah si taktak. Siangpahrang pa nih cun hauka cun a va kal ve i mipi nih an va kal i chang rel khat a sikel fang khat bari rel hian sikel fang khat an va cawk mi a hmuh. An lung aa lawm tuk nain mipi nih khan siangpahrang a si ti zong an thei ti lo i an pa chi an pa chi a tan pa cheu cang lai dah amah siangpahrang pa hi a tham ti lai tu me zu si lai cu an lam chi an lam chan a thi hmuh cu a hmu ko nain ai manh ti lo ai kho ti lo hngalh lo buin Pathian a biami cu mu he te keimah nan ka zoh ko lai Na ma nai ni thai phungchim in zei dah a lawh a cheukhat in a ṭha pah ko nan ti lai. Zei dah ṭha ka ti in nan ka lo ka thei lo nan ti khan lo. Zeicah hngalh lo buin a biami nih cun an ngaih ko zongah khan sang um ti lo cu. Si ko lo maw? Siang Samaria siangpahrang bang cu a mit nih an hmuh ko nain amah nih an khan sak ti lo. Nihin caan in theih lo bu hngalh lo bu in Pathian a biami cu hla sak zong a khan sak kho lo. Thlacam zong a khan sak kho lo. Thawngṭha chim zong a khan sak kho lo. A caan caan ah dong tu ah cu kan i ngut tawn kha. Theih lo buin hngalh lo buin biak cu ṭih nung ko ko. Cu caan cun nih ruat hmanh hngalh lo buin Pathian a biami kan si sual hnga maw? Hngalh lo buin biak ahcun khansau khansau khawhmi pakhat hmanh um ti lo. Cun a pahnihnak i biak phunnihnak cu Thawngṭha Marka dal sarihnak Cang ruk cang sik cang deuh run lo nu. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih a chimmi cu hi mi hna nih hin an ka cun an ka biak ko nain an thinlung cu keimah aa tlak ngaingai a ti. Cu lawng si lo a pehmi cu minung nih serchommi nawlbia kha Pathian pekmi nawlbia bantukin an ruah caah annih nih an ka biakmi cu pakpalawng a si. Pakpalawng in biak hi um ṭhan ve cu. Hngal loin, hngal lo buin Pathian a biami cu zeitik hmanh ah an khim bal lai lo. An thlarau rawl, an thlarau rawl ṭam a khim bal lai lo. An thlarau ti halnak a khim bal lai lo. Zanmang i ti din cu ti hal a rim bal lo. Zanmang i rawl ei cu paw a khim bal lo an ti bantukin hngal lo buin na biak ahcun hngal lo buin biakinn na rat ahcun zeitluk thawngṭha a ṭhat zongah zeitluk hlathiang a sullam a ṭhat ko zongah na caah thlarau rawl khimnak le ti hal ti rimnak a si lai lo. A pahnihnak ah Kaa lawng in a thangṭhatmi, kaa lawng in ka biak an thinlung cun keimah aa hngat u. Cucaah an ka biakmi pakpalawng a si. Ruat u law, ka fale hna, pakpalawng in biak hi ṭih a nung tuk ko. Nihin caan ah voi tampi khua ka ruah tawn. Kan kaa cun, Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Hallelujah he tiah kan hna. Bawipa na ṭha tuk kan ti. An kaa cun an ka biak ko nain an thinlung cun an ka hlat tuk ve. Kan kaa lawng nain Bawipa thangṭhat kan si sual maw? Kan kaa lawng Bawipa bia kan si sual maw? Lungthin taktak in Bawipa kan bia maw? Kan kaa lawng in biami, kan kaa lawng in thangṭhatmi, kan kaa lawng in hla sami nih kan si ahcun hla kan sakmi, kan i pummi, amah kan thangṭhatmi vialte lawng hi pakpalawng lawng te si lai hi, pakpalawng lawng te si lai. Voikhat ah mipa pakhat um. Eh, ka nu le ka pa, zaangfah tein ka hawi le cu Mizoram ah caw an khal i caw an zuar i an sipuazi a ṭha tuk. Kei zong sipuazi ka tuah ka tuah ve lai. A ti hna. A nu le pa nih kan nih phaisa hram kan nei tung lo. Cucaah cun na sipuazi tuah lo na hmailei na caah hi kan cawpi hi vaa porh law India Mizoram ah nan va zuar ve ko ti. An cawpi pakhat te cu aa lak le a va kal i tipi chuk le cho cu va kal i Saiha in Lawngtlai in Lunglei tiang cawpi pakhat cu va kalpi. He tiah va zuar i radio pakhat ah va thlen ti si. Radio pakhat ah rak tlung ṭhan. Rakum dan zei dan ra phor zei dan ra eh ka cawpi ka na cawpi a der tuk an ka ti radio lo ka thlen khawh ti si ah sia cun hmailei i um ko eh ma radio cu zei ka tu than phaisa zuar lo in an khua pong ka rong ah va bak than i cawpi pakhat ah va thlen than ti si ma cawpi pakhat ah va kal pi than i Mizoram ah Mah ti cu voi hnih voi thum tiang aa len lengmang i a dong ah rai nih fan ve. Mi lo fai an nei nak ah khan. Eh ka tho than lai ti a nu a nu nih cun eh ka fa aw za ko cang seh. Mah cu cun si boi tu cu cawpi baka bakal ri deu then. Hi lio cu cu biathen ṭhan, va kal ṭhan, TV chung le cho na kai nak ah ngai rai lo nan fan a thi lo na kan khi tak sual lai dah ko le ti ti si. Cu bantuk mu nihin caan ah Khrihfa zumtu tampi cu kha tlangval pa sipuazi tuah in kan tuah. Cawpi pakhat a kalpi radio ah thlen, radio cawpi a thlen ṭhan. Cawpi ka radio ah, radio ka cawpi ah zeihmanh ah kan chang ti lo hi, kan chang ti lo hi. Nihin caan ah hin Laimi Khrihfa kum 100 leng nan si cang hi. NSCF zong kum 10 leng nan si cang hi. Nan chang taktak maw? Nan chang taktak maw? Pakhat pa cu sipuai tuan kan tuah sual maw? An chim tawn ṭheo ka pakhat pa ti ko sia vai tlai ah kal zan ko le an nu le innchung kan i far tompi he he ti u da tlai a Bible chung a san a tlai Bible chung a san a tam tuk dai cang di zan ko mi si a Bible zoh vai zoh ti lo e na tung e e kha rak phan cang ti si an nu nih na rak phan cang maw zei na tlai a tam taktak ka tlai tam taktak ka tlai an ba khoi bai na ding tlai ti cu an ba zoh pakhat na nam ti lo zia tam tuk ka tlai na kai jung ti pakhat na mun jung lo zia khoi le kal le tam tuk bai ka tlai an jung kan ling hrimhrim lo ti si zia zei ti dan na tlai ning mah te le bai an lung chung an bok i ka lun hnu na ka tlaih na ka sat leng ko na a phei na khia lo ma khia hlah a phei na khia lo na jong ve an jong ding chan chan bu si cu bantuk mu dum du le na pakhat pa cho si puai tu le pakhat pa ti le bantuk kan pumnak te hna Pathian kan thangṭhat te hna hi si hlah seh chang hna usih. Nihin ahcun kan kaa lawng si ti kan nunnak hrimhrim in kan theipar hrimhrim hi lang cang seh. Pakpalawng in bia ti hlah usih. A donghnak i thim ka duhmi cu Johan 4 22 kan relmi Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si. A ti. Tampi kan chim ti lai lo. Mifim pathum cu bia kan chim ko te lai. Mifim pathum nih Meng tampi hla in an ra i naute Jesuh Khrih cu an hmuh. A fian zulh Bethlehem khua phan ruat u law ṭha tein ruat hna. A dirnak zong na zoh tikah inn pakhat nan um ti lo. Hotel nan ti zong um ti lo. Five star hotel le four star hotel zong um lo. Three star hotel zong um lo. Arfi dirnak zong kha an zoh tikah cun deu cu in ti zong kan hmu. Bia Judah siangpahrang si ding ngai mi te deu cu in chuah ding a si kho ngai hnga ti an ruat lo. Zeicah arfi nih a koina arfi a dirnak cun Judah siangpahrang cu a timi kha zakhat zakhat zumhnak an ngei cang. Judah cun lunghrinnak zeihmanh an nei ti lo. Lungawṭawmnak zeihmanh an nei ti lo. Voikhat an i palh sual i Herod siangpahrang inn an lungnu thaza cang seh. Arfi dirnak ah cun an va lut i naute Jesuh cu an hmuh ko. Ruat hmanh u law, Judah siangpahrang ngaite, vawlei mi khamtu ngaite a simi ramro cung i fimtu, a pa zoh ah le tarpa, a nu zoh ah le zaangfah te ding. Nain mi fim pathum pawl nih cun ngakchia pa kha aa dawh maw dawh lo, ngakchia pa Judah siangpahrang si aa tlak maw tlak lo ti an ruat ti lo. An tiuk ti lo. Kannih cu a caan ah cun Jesuh kan biakmi hi kanmah nih he tiah kan duh ning in siseh ti kan duh tawn cu. Mi fim an tiuk ti lo. An lut ko i ramro cung i an tlimmi naute Jesuh hmai ah cun an khuk an i bil i kan Pathian min thangṭhat um ko seh. An khuk an i bil i an zal cung i an sanmi laksawng kha an lak i an leng. Khuaruahhar simi cu nihin ah hin laksawng pekmi khi a petu ah lawm deuh lai a cohlangtu A ngai te ti ahcun a cohlangtu nih cun a petu nih cun hmaihngal ngai in um i a cohlangtu nih cun lukun te an tlak tawn cu mu. Nain mifim pathum pawl nih cun naute Jesuh, bawhte Jesuh cu an pek tikah khan anmah cu an an i anmah cu an an i Jesuh cu laksawng an pek. An laksawng kan theih tawn ko. Pakhatnak sui a si. Sui nih a sawhmi cu zei si? Siangpahrang, King of Kings, siangpahrang vialte hna siangpahrang sinah langhtertu a si. Pakhat pa nih a pekmi cu frankincense zihmui kha nih khan a langhtermi cu tlangbawi raithawinak ah hmanmi zihmui a si. Cucaah cun nihin caan ah hin ka fale hna, Bethlehem caw rawl kong ah chuakmi naute Jesuh Khrih hi nang na caah kei ka caah kan nunnak siangpahrang taktak a si. Kan nunnak siangpahrang taktak, kan nunnak uktu siangpahrang taktak a si maw? Asiloah frankincense nih a langhter bantukin naute Jesuh Khrih hi nang le kei lawng si mi vialte sual le thiamnak ka lai i rianṭuantu kan tlangbawi ngan bik a si tinak ti kan tlangbawi ngan bik a si. Nang dah tlangbawi ngan bik Jesuh cu ton duh ve lo maw? Biak ding ah naa thawh ve lai lo maw? A pathumnak laksawng cu mura zimi a si. Mura zimi cu mithi mi pawl hnam hna hlah seh, thu hna hlah seh tiin thumi si si. A dang in kan chim ahcun hi naute Jesuh cu zeitik hmanh ah a thu bal lomi zungzal nunnak eternal God a si timi langhternak caah a si. Bethlehem caw in a chuakmi naute Jesuh Khrih nang le kei caah eternal God zungzal hmunmi pa taktak a si. Zungzal hmunmi pa taktak. Cucu na bia cang maw? Judah an laksawng nih khan siangpahrang sinak, tlangbawi a sinak le nang le kei ka nunnak petu si ding in van sunparnak kaltak in Bethlehem caw in a ra cang. Van siangpahrang mopa nih a monu ṭhit ding nang le kei ṭhit ding ah a ra cang. A donghnak i chim ka duhmi cu voikhat ah ram ram khat siangpahrang pa fapa cu nupi kawl ding ah ramdang ah kal ti si. A va kal i kha ram i siangpahrang fanu kha nupi ca a duh caan kha siangpahrang inn ah khan a va duh. Nain siangpahrang thum ka thum ahcun siangpahrang fa cio cu voi fawi tein an ka duh sual tiah a i lungthin tan na ka dawtu si le si lo hmannak ca tiin sinum bantuk mi hrut bantuk in vai aa lutir ti si. Siangpahrang fanu nih cun a zoh i ziah nangmah cu zeitin na thiam mi um? Ah ka thiam mi ko zaangfah tein nan inn ah hin sinum vialte kan ka pe ko so tiah a hal le ti si. Nan siangpahrang fanu nih cun a zoh i ah hi mi pa cu ka pek ko ko lai zeidah a lawh in a si ahcun nangmah na thiam mi cu zeidah na thiam inn phiat zong ka thiam pakan kawl zong ka thiam zeipaoh ka thiam dih ko ti a si ahcun vai rawl chun rawl chun na inn phiat ding ah rian na ṭuan lai a ti an inn chungah inn phiattu ding le rawl chung cu a lak siangpahrang nu nih fanu nih siangpahrang fapa si ti a thei lo. Mi hrut bantuk caan can aa umter. Rawlchumnak le mangte na ka na thu sual i nak bel in a fingkhen nung pa. Siangpahrang fanu cu chunnak khua chung a leng. Chunnak khua chung a len le cangka kha sinum pa kha aa lak lengmang ti aa khawt. A hnipuan aa then. Coka innpi thlalang ong in a ṭhu i kha siangpahrang nu kha zeitindah a rak dir te lai tiah thlalang ong in a zoh ko ne ti si. Voikhat siangpahrang nu cu khua chung a luh khua chung a vahnak in a rak kir. An in a zoh thlalang ong ka i tlangval dawh ngaite thil ṭhiamṭha ngaimi tlangval dawh taktak kha a hmuh tikah khan ziah mah kan inn i tlangval hi ka hmuh lai lo. Khoika in dah rat hnga? Nihin a phan tharmi si lai. Zong ah va kal i an inn ahcun nai ma kha pakhat pa nih a hmuh i an thar a rannak in va kal i umnak coka khan a thilpuan chiami kha a then ṭhan lengmang. Siangpahrang va lut va lut. Ra tuah ra tuah chin lam pa. Zei na si bawi nu. Ni na tu ka ran lio i ke Sanong ka thu mi tlangval dawh ngai pa te thu ka kal. Ziah ka theih tung lo siangpahrang nu. Nang mi kha pa sa na tai lo. Tha ten rak i thing cia cang ni. Tlangval pa bai khan cu umnak kan he tiah kawl a hmu ti lo. Thaizing ah cun khua chung kal ṭhan. Tlangval pa la aa khawt aa ṭem ṭhan i zeitik ah a rak kil lai ding kha a zoh ṭhan a hngah ṭhan. Siangpahrang nu fanu a rannak ra a hmu ṭhan ti lo. Inn le inn khan ke ba kawl a hmu ti lo. Sinum pa ka a zan na sang na kai lo. Rawl chun le in phiah long lo. Tlangval pa umnak le kalnak ṭha tein rak ngiat kan ti. Na ngiar ko lo san kai lo ba. Nang ma kal ko ki cawi na. Cawi ke ba cang le cawi na thawl ti si. E lo cawi na lu ko lai ya. Sinum pa ka um. Khai du na phan kha. Khua cung vak kha. Siangpahrang o mah tlangval pa zeitin na tlaih ko na. Zeitin na ka hmu ko lai timi lawng ka ruat cang. Sinum pa aa kholh pe sen a cham i thalung zan chung ta le a rak kir. Siangpahrang nu nih cun ruah mi cun oh voi voi tham che cang ka hmu kho bal ti lo. Nihin cu a ṭha lamdang in ka kal lai i amah thei lo tein tlaih khawh kan um lai ti si. Hi te siangpahrang pa nih cun Salmon he tiah a ra bal ti lo, a ra bal ti lo. Siangpahrang hi ten a chung a chu lo, a zoh a chu ko. Eh, ka bu lo van ṭhat, lamdang ka kal lai, lamdang a hai he ai in a kal nak hi te wa ti. Innka ral ral lo a hun i a zoh ko, a hmuh ko. Eh, ka kan hmuh cang, kan hmuh cang, ka zaang dah. Zaang kha kan hmuh cang kha tlangval pa zei ti man ka khen ding ah khi la la kan man ti lo. Coka cu caw in chung ka zaang le zaang man ti lo. Tha tin ka chim aho na si khoi ka ne na rat tiah hal. Tlangval pa nih cun a timi cu aw kei cu ko na ke lam hla ti a si. Nain nangmah duh ah hika ka ratnak cu si. Ziah nangmah cu zeitik ah mah cu na sin ah cun ka sin ah na rat bal? Ah ka ra bal e. Khoi ka na tu na rat? A si siangpahrang kei cu caw in ka ra e ti. Caw nangmah he nangmah thit dingah caw in vai ka ra e ti. Siangpahrang a khawh la chinchin. Ziah caw caw in ummi cu sinum pa pei si cu sinum pa bang na si. Aw, na sinum pa te ka si ko ti. Aw, sinum pa na si. A si ahcun atu cu na sining taktak kan theih cang. Na sining taktak fiang tein ka hmuh cang ta. Atu cu keimah thi ding ah na rak kan cang. Nangmah cu ka va ding ah kan tum ve cang ti. Siangpahrang pa nih cun a si ahcun kha umnak ah kan kal lai. Umnak ah kan kalpi. Siangpahrang fanu ti cu lamsang kal bal lo. He tiah cho an kai chuk an zong ni an in ruah sur lam ni har a ke ruah kop le thi dong chok ni. Sihmanhsehlaw a dawtmi tlangval pa kha a kuh i a kun in a tlaih tikah cun a batmi zong a thei ti lo. A har sin lengmang tlangval pa nih na ba maw? Ka ba lo. Moro mora mora be ma mo bu di ka Ma tikah an kal a tuam tuk nan an kan. A har zong ah a har chin he tiah a kuh chin a har chin fek ten a tlaih chin i zeitluk lam har a si zong ah a ca lum lam lum kha a kal ko. A donghnak ah an khua taktak a phan tikah hauka phak tikah khan mi tampi nih an rak ton. A zoh cu minung an si ti lo. Hlan kal cia mithiang pawl le vanmi pawl nih an rak donmi kha zia zeitin a si a si kei cu van siangpahrang Siangpahrang vialte le siangpahrang fapa na ko ka si. Nain nangmah ṭhit dingah a nauta bikmi cawrawl kung ah ka rak chuak. Atu cu nau cawrawl kong chuak hmanh ning law Na pasal dingah ṭha tein na ka timh bantukin atu cu ka pennak le pumnak hmun ah kan kal kan kalpi cang i hihi pumnak hmun cu a si a ti. Laphuahtu pa nih zul tuah zul tuah kei zong ka zulh ve lai. A kalnak vancung khua tiang in ka zulh lai a ti bantukin kan caah siangpahrang le bawi bik a si. Kan sualnak vialte thiantu tangbawi zong a si. Kan ca zungzal nunnak a kan petu naute Jesuh Khrih umnak vancung khua tiang zultu hna u sih. A sunparnak cu kan hmang ve ko lai. Naute Jesuh Khrih a chuahmi lung rak chuahpimi lawmhnak daihnak pakhat te nan dihlak cungah zungzal um ko seh. Amen.